Chahi amada amuk khakta pangthokpa Mera Hou-Chongba kumhai asina lakpada lining laishon amadi lon manadrabasu chingmi tami amatani haibagi saktam utliba Mera Hou-Chongba Natraga Mera Wayungbagi Thouram Pangthokhre ngase pung mapan tarakpadagi hauna sana konungdagi lamda masigi elho furup singi miyoi kayaga loinana Kangla men surung fauba khongshalakhi Kanglagi men surung yorklaba matung ayuki matamda ining thaulai shemba sana jawba angom ning thau poireiton mari leinaba loisangi makok thongba singna men surungda lengsilaba matung phamang thogal angam athau kokpa amaibi laimang phamba laipau chenba loiraba matung malem puba paphalgi phiral chingkhathi amadi chingmi tami amatani haibagi masak takliba khunjaw leichawnaba leibak mara tapnaba Mera Thaumai ining thaulai semba sana jawbana chingkhathi amadi kabui furup ki maruoiba kum amagi khudam changnam takpa ngamba yen khong tambagi thoram pangthokhi